Iesu o lausunga i le taitai o le SAUNIGA. E whapea fo i le paia o le au whaingaruenga titofi le atua o se sao nei. Pio lau fionga i sui parimia, ma le mamadu o le kapeneta. Pio lau fionga i le fonfitalai, ma sui mamalu o whaipule o le fono o whaitula fono. Wa fio le paia o ainga mangafa na sau sema. O wo mai e masani ua poto i le malu tapu ai nei. Tātou te moli mauina le toe SAUNIGA o le fionga i le alolii. Le fionga ia VAAI MAFASOLIA PAPU VAAI lupe. Tā lofa ua taatiu ma matangi tungaina. Ua tawhea le tau ofe. Ua langia ai maota e fia. Ai ua ifo le toenga i malama i fale pau. O le mea e fio ai, le fionga i le aloli. Talo fae i le fala se ma le laua o nā whanua. E au afa mau i fili ma pulitu. Au ua tō le ua whaavau i le fuionu. Tulou na ia le tu ua o le Malo i le fionga ia VAAI. Po le fionga ia MAFASOLIA. O te whaafitai mo le avanoa. O te whaaleo ina ai le mōli mau a le tātou Malo. I le soifua tautua o VAAI i upufai o Malo. E ala i le tofinga whaipule o le mautafono o Samoa. E peiona whaamauina i talaanga o le palimene. Samoa i tōwhia le fionga i a MAFASOLIA i le aso lua sepululua a perila ape i vaselau i batasi. I le pae inga lona sepulutasi o le palimene. O le sui a whaipule o le itu Malo whaala alafanga o whale alupo. I le mai ai o le whainga palo te tele a le tunuu i le nā tausanga. O se tausanga whaangalunga tā i le tātou tala whaasolopito. Ona o le AFIOGA o Samoa i a whaa fulifao o ofa. I le ape VAISALA SAVAI'I. Ma le valelia i le ape VAISALA batasi. Na matua whaaleanga i nai le tunu atoa i le matautia o nei e whaasoso. A o le vaitau lea sa ulua i ulufale ai solia i le palimene. Ma ilana launga whatau pou i le asolua sepulufa o Iuni i le ape VAISALA batasi. Sa ia matua whaamamawhai mana onga o lona i tū Malo o whale alupo. I le ati nae o le vai tau mafa mama, whale mai, au wala ngā lue e le tise, ati nae o tūrisi o talingalu, ma lai wa alele, ma le soifua le lei o tangata o le i tū Malo. E lei alofo i le saunoanga solia i le toe whaamanatu, i le palemia ma le kapeneta o le nā vai tau, o whale alupo se tasi leo nuu, na matua mafatia i a wha o ofa mawalelia, mai au o na ave i ai le wha mua. Sa toe filfilia solia il pae inga na so ai i le afe VAISALA ono i le lua afe maletasi, mai le tu Malo wha la alafanga o whale alupo. O le tausanga lea, na filfilia ai solia i le tufinga o le ministau whaamisinonga, mai le afe VAISALA ono, i le afe VAISALA fitu, ma toi filfilia ai a vea ma ministau whaatoanga, mai le afe VAISALA valu, i le lua afe maletasi. I le pae inga lona sepulufa o le palimene,
tausanga ia o le lua afe maleono i le lua afe sefulutasi. Sa filfilia mai ai le fionga ia vaai i le tofi faipule o le tu malo vaisingano numera muamua i le aso sefulu tolu o Aprila lua afe maleono. I le napa e inga sa tofi ai vaai komiti fa parlemene au fi ai le komiti o tupe, komiti o whainga palota, komiti o tūlanga tauwaloa Malo ia o le mauta, ma le komiti o asosi fa parlemene. O saunoanga vaai le parlemene i le nava i tau, sa toe whaama mawhai le atina e o le tu Malo i le suawa i mama, e le tise ma awala ngā lue. Ai lautua i lana whautuanga i le sila o le Malo, e lufi lima le lei le tamau a inga o Samoa. Sa ia langa i fo i le tatau o na si itia o tutongi o le au whainga luenga le Malo, ma le parlemene, ma le tāua o le toe le langa ina o le atina e o whatoanga e tua i ai le atunu. E whapefo i a onga ma le soifua Malo loina. O i tū te tele i o le atina e o le atunu. Le alava e o mai le so. O loo whaaua upea i le tātou whainga Malo o na whaamuamua. A fua i lona soifua au auna. Ma le whaaua umai o le tautua lona tua le fionga i a vaai koloni i upu whai o Malo. Ua afu le lea ma ua tautalaso. Ua ilonga fo i ona langi soifua. E le ngata i le ati nae o i tu Malo sa tautuai. O fale alupo ma vaisi ngano numera muamua. E whapea foi i lana tautua o se minista o le kapineta ma le tele o tufinga o komiti wha parlemene sa ia au nai. Ia o le nei ua sili ofe le tautai, ua ifo le taulau mea, ma ngoto le lao lana au nanga i a Samoa, i le pula la ngoto ai o lona soifua. O te vea ai le nei lao e momoli atu ai, le whawhitai tele a le tātou Malo, i le soifua au na o le fionga i a vaai. O lona sao i upu whai o Malo, malana tautua i le atunuu mai tu Malo sa ngalue ai. O te tauwhi, o lana taulanga lea sa tu inatu i le atua mo Samoa. Ma tātou te au whaatasi i tātou whaaftai i le atua. I lona au mai o vaai mana me alofa. O to mai ma ngā waa sa ia tu ina i ai. E tautua ai si o tātou atunu. Ua au oto ina atu nisi au nanga a le fionga ia vaai o le fionga ia mafasolia. I lona tofi whaipuli. Ai le mātou malanga mai ana nafi le waa. Mātou taunu mai ma mātou wapi le wharitai Malo i VAISALA. Mātou vaai le porkalame o lona toi SAUNIGA. Mātou ulu whale mai le nei aso ma mataina le ata whaasolo o lona soifua. Mai whapenai foi le whaasolo solo ma whauwhaunga i le nei uso a whaipule. O le tangata sa tu inatu lona soifua awa le tautuaina o Samoa ma lona Malo mo sona manuia. Na ia ile ava noa e mafutai va lata ma le fionga ia vaai po le fionga ia mafasolia. E le tau whaamtalaina ia le tala whaasolopito o vaenga whaupu whai i tutono le tātou atunu. Ai mai se i le amata mea mai o le vaenga whaupu whai, o le vaenga i pui a ia tau tangata.
Sa avea ai ma ona taitai mua le tua ao vaai lea, le fionga ia vaai koloni. Sa matou mio whaatasi ai na vai tau, i lo matou talabou. Hau whapena o ngā lulue o matou matua. Ona whaasau solo mai ai lava lea, ua ulu whale atu i le palemeni. Pei foi o le fionga ia vaai po le fionga ia mafasolia. Ma whaatino ma whaawau le ngā luenga. Sa amatalia. O te sa afi whapitoa mo le fionga ia vaai. Ona o le tofi po le ngā luenga whawhaipuli. Ia moli mawina lava i le ngā lulue ma le whaatinoino tiute ma tofi. Ai tūlanga e se foi le ainga o le fionga ia vaai. Si le fia lona tua lona le uso vaai kolone le fionga ia le sa. Tau tua foi le uso vaai lea. Ona tātou mawhauwhau ai lea. O lea foi mātou te mafuta ma le fionga ia olo. O na soifua mai maola i ainga. O tu watu le latou soifua e tautua ma ngā lulue mo le tunu. E songa e le ngata mo latou ainga. E lau tele e le latou sila. A wasa Samoa ma sona manuia. Ma whauwhau ai lava i le mafutanga ma le uso o malanga. A mata mai le savalinga a le vaenga whaupufai o le whaatuatua i le atua Samoa utasi. Whai unga o le lua fesfuluiva, whaasolo mai i le tausanga o mawai. Sa whapena lava o na whaamau popo mai le fionga ia vaai. Mo au ia, mo so ia lo wapi i le vaisala. Mo mua no wo mai i le whaalau iloa le fast. Mo vaisala ma whale alupo. Lona lua, saula umalanga o te asi mai. I sui tau vāo le vaenga, ma ave i le langolango ma le fisoasoani. Au lau malanga lana, o le i nei le fionga ia vaai. O le sa uni le matou ta avale, matou te o e asi whale alupo. Ma wha ngā solo atu ai le tu Malo le fionga ia mulipolo. Ai sauno mai, fia me, o te fia alu atu tau te o. I lau savalinga le nai whai. O lau fia ia i le sauno mai o vaai. E fia au ai mai la wasi singa. Au le winga o lau whamatalanga. Pe a o toi mawhau le soifua vaai. O lona winga lava lea o le whamau popo. A mata le HRPP o le alo ale o vaai kolone sa vaai i ai e le vaenga. E tu mai e patino le tautua. E le ngata i siona tua a le vaenga o tau amata. Whaau ai lava lana tautua i le HRPP no bua wala awina i le palemeni. I lana nofo inga lona lua. Whaavaina se isi vaenga whaupufai. Muli ani. Wa whaatula i mai le whaatuatua i le atua sabo o batasi. Le fo i e vaai. I lo ta ofi malau vaai malau toe mafau i tua. O ata ia o se tangata. E mafau lava i upufai ma le ati na e o le tunu. O vaenga wha upufai o se ala o mea lea ua tāpena i nai o tātou upufai nei vai tau. Wha pena la o na wha mau popo e le fionga ia vaai po mafasolia
vaenga whaupu whai e momoli ai le whiau mai lea taimi. Lea ua o mai i le nei pae inga. Ia talo whai. Po whea lava le mea sa mātou malanga i ai le whaalau iloa, a mātou asia singa, e whio mai lava e whamau popo. O te le tau tala i se tū whapea e whapito au ngafa, pe whapito i se vaenga whaupu whai. A o le anganga o le tangata, e nau. E whaiso na sao, e whailo na leo, lana ngāruenga, lana tualalu. Mo Samoa, maona upu whai, a wāse manuia o le atunu. Mātanu no anga muri lawa mai. Na bala au atu ai le telefoni, whai maila na tala, o te mali. O ia le la alue e whaila na mata upu, e te tauna na tā ofi pe sui le ngoa le HRPP. Ona ua ielo na fina ngani, ua le tu sai, le whaatinonga, e le vaenga whaupu whai, o le HRPP, o le wha moe na iai i ta mana amataria. Ia, o te le whai atu foili nei tala, e whina wina ai le namata upu. Ai tau ina pine ai, le itu ai ngā tangata, ma le mawhauwhaunga o vaai i upu whai, o ni ona whaavai, ai maise, pe whaafea ona whaawau, ina ia manuia le atunu. Ia, o tātou ngeua, o mau uma tātou li mele o le vaai i api o fōlinga le Facebook. O vai ai, o tuu i lunga i olu, ia le posting o vaai, o lai siva. I nusila, i lana si ngase talua i nei. Siva fia ma le whanau. Ai whaile mātala ma olu. Whai maile tala a olu i atea. O lana siva lana. Na siva le aso nei. Ai maliu le aso na soai. No fua lea mo ma fau tala o whai. O lata mai le taimi o lana malanga. A lai fia no loto. Ma o te ilofo o vaai. Ua saunia lava molo na bala uina. Ma e na alu mala malama lana whainga malanga. Ma o se whananga tele lea. Ma se fianga ia i mātou. Na maua se mawhitanga tāua e ala lea i lo mātou ngā dulue i le si o manga o upu whai o Malo. Ia, fo ia lona tino e tō whai le tunga mau. Ma lona nganga i ao le tātou utua. Au ana ngā ruenga e muli atu i ate ia. Mai mana tua pea. Le pa ia wa inga le whaletua ma le nofua alo. Pafta i tele, mo ne tau sanga i tele sa o tō tu i malo fia ai. Ma seu i whale vaai. A o seu i whale mau le fionga i a vaai. A wala na tautua mo le Malo Samoa. Tātou lotu te tele pea. Ma whanawhanaina i le angango o le atua. Le whaletua ma le nofua alo. O Aiga. O Paulo Mangafa. A wāua tātou mauti noa. E le mawhai e leola. Po le oti. E le mawhai e angelu. Po le malosi o le nei lalulangi. Po se mea i ona po nei. Po mea atali. Po le mawalunga po le loloto. Po le isi lava mea i le fofoanga. Ona whate e se ina i tātou mai le alofa o le tātou watua wa ia Yesu Keriso lea. O le mea lea, tātou te leso ona whanono ai. Awa o i le langi le tātou taunu unga manuia.
O lea, ua folau vaai e tō whai lona tunga mau. Au tātou, e foi le aso ua tāpena ina i le atua, e mana vaai a tātou ngā luenga i le olanga nei. Tau ina tāwhi mala, le whai ngā malanga le fionga i le alo li. Se ia tutongo ane le malama i le sitanga, i le nofo ali i e whaapapau. Soifua, whaafitai mo le apanoa. Lo wanga ngai, ia whamanua tuia ia i eoba. O mea o mawhoi o i tutonu ia te au. Ia whamanua atu i lona suafa pa ia. O te whaatalofa ma o wafo alofa atu, i le pa ia lasi o tupu mai ua o whanga potopoto i le nei aso. Whaatalofa atu i le taitai o le SAUNIGA. Tulona le tapua inga i le au mamalu le tatou Malo Samoa. Malana masiofo. Whapea fo'i le fono a sui tōwhia. E whawheloa i atu fo'i i laua fionga i le tamaita i palemia. Laua fionga i le saa whaapitu. Laua fionga i le sui palemia. Le mamalu o minista o le kapeneta. O le paia lava lea o sui mamalu uma o le palemene o Samoa. Tulau fo'i le afio o laua fionga i le whaamasino sili, le peresetele, ma le mamalu o le whaamasinonga o Samoa. O paia a ia, ma mamalu a wapu le matumua, i tu au ma la tawa, ainga i le tai ma le vaa o whanuti. O te whaatulau atu fo'i i le paia o le au whainga luenga, te tofia le atua. O lo no manu a wase manuia o Samoa. E whaafeila ai atu fo'i i le paia mawalunga, o tupu matamali'i, o whale tua, matausi, ma le maave ese i paolo mangafa, ai te inane uo mai maasani. Wa tātou moli mawina, le nei aso tā ua, a wale tu ua o le Malo, i le AFIOGA, i le aloa li'i, le AFIOGA i a VAAI. Le AFIOGA i a VAAI, MAFASOLIA PAPU. O ia lea, sa mawhaatasi. Ia pesa a vea fo'i, a se atasi a sili o na pele i lo fatu. Ia tulau ia o tau sa mawhainga. Ai ole a o liuliwane mo sina tala pu'u. I sina taimi a o mawhaatasi. Ma le AFIOGA i a solia papu vai lupi. O le mamawhatanga ma le AFIOGA i le aloa li'i. Le AFIOGA i a VAAI, ia po le AFIOGA fo i lea i a MAFASOLIA PAPU. E le i umi. Ai, o le tele ia o se a onga, ma se o fale a onga. Na opu eina mai ilana AFIOGA i le aloa li'i. O le AFIOGA i a VAAI, o se tamā e alofa, e oti, e mālosi fo'i, te leo taimi. I le māua lava mawhatanga, e tulou le paia o le la o ai o le atua, ai mai se le paia wai. A whaasanga ia le aloa li e oke. Ia,
Pe ai foi ole I tu lea. Na lai ai ona toe whaila na ai tu whalua. Ia, mai o se tala whasolopito foi lea I loo tangata. I le mamafutanga. A tonu fo I olo ai ia nisi fo I au sale vi o lato moli mawina. O loo whaai po ipo whaalua atu lea I se tangata I to atasi. Ai mai ia I tu mai vai. Sa le I mawai ai le alofa o le tama. I le whana. Ai o le si tu ta ua lama sa alofa ai ia le awhionga le alo ali I le o nei tangata whaatau waa. Ia se vātu fo ia. O le leile wala o si fufonga. A mawhai malanga ia pia. Ia e ki loa le la au le mata vale. Ai sau se pese e whapea lau te iloa. E ta pele le ai whai mai. Ai whapea mai. Ai sau no mai whapea. Ta pe ai uso mai. Ia o te whaia lava. Ia atonu lava o le tūrea. Na lai ai ono. Alofa le toi ina. Ia. Ai o le awhai watu lau mori mau. I lau pesa. Te se whatasi mai I le mo'omo'onga. Mo'omo'onga Samolia insa.
Malo. O te tuina atu te tagavai o le Malo Samoa. O le tu kusina. I whai rea na whamanatu rea nana whakitai o le Malo. Na tanata Samoa na tu sai na kutua. Karikionga ia vaai. Karikionga ia vaai. Sawa itu ada sangat betul. Kalau dia kalau dia pakai wah, dia masih pakai lagi. Ya, kalau macam ABC macam Aiga yang mana, boleh cuaca mangat pakai. Wah, lepas lalu maulunga, pakai orang tua yang baik lokiong. Was tahu cuma pada orang tua Malo Samoa. Cai. Ini yang menanggapi.